Niŋ ali ka ali baalu la time spend n bemba kiliŋo kaŋ, n bemba Dramé. Fo ate le buka n bemba Dramé la audio laa, ali buka i lamoyi baŋ? N bemba Dramé maŋ feŋ loŋ duniyaa kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ Mandinka kuma baa fo ti. Ɲiŋ Mandinka kuma baa fo, fankebaayanto. N bemba Dramé wolu, you know, kuu dantaŋ le ye i dundi NPP. Yoo, comme ça ka sembe mansa la. Yoo, comme ça ka kantiyaa soto. Dindiŋo muŋ maŋ taa, a maŋ naa. Yoo, kantiyaa ɲiniŋo. N bemba Dramé lafita a faŋ ke la, you know, a la moolu faŋolu bulu muŋ ti. Yoo, so, in order pour a ye wo achieve noo, yoo, niŋ a sembeta mansa la, wo le be sooneyaa la a bulu. Wo le ye a tinna a lafita Aba use la jaŋ wo siloo. Wo ye a la kuulombaliyaa yitandi a la, wo ye a daa muumewo bondi a la kuwo to. Aniŋ Aba la wo maakaŋo bee keta muŋ ne ti? A maŋ jari moo ye taa wo to maafaŋo. N ko moolu ye a la wo kuulombaliyaa audiolu moyi jaŋ ne. So ɲiŋ dindiŋ siifaalu la bii, jamaalu be minindiŋ Barrow la. Ɲiŋ kuulombaliyaa audio bondilaalu, jamaalu bi jee, i bee la conditiono be teŋ ne. I ye a je le, kuu le be i bulu, you know, kuulombaliyaa kuwo. So, i be ɲaafitoo ɲiniŋ kaŋ, hoping that niŋ i nakita mansa la, comme ça Yaya Jammeh ka a ke moo doolu ye ɲaamiŋ. Hani Yaya Jammeh a buka a ke moo bee. Yoo, so, n bemba wolu taata wo le ɲiniŋ NPP. Niŋ wo nte n bemba faŋo ka a fo le ko ate maŋ politique kuu loŋ, hani Yaya Jammeh la time kono. Wo le ye a tinna a niŋ doo le naata ɲoo saba la, you know, a lafita ka bula wo la, bari wo funtitata wo ye kuwo fenke, ate faŋo loota la, a ye wo dulaa seneyaa. Ɲiŋ Fatou Bah la karoo mu a ka a faŋ dendi, a bee mu faniyaa le ti, wuliyaa le mu. A bee mu faniyaa le ti, wuliyaa le mu. Fatou Bah niŋ mulu ye ɲoo loŋ kunuŋ, a bee la kuwo to. A niŋ a ye ɲoo loŋ wo to, Fatou Bah maŋ tara ate la kuwo to. N ko Fatou Bah ɲiŋ nene buka n bemba bulandi a la kuwo kono. I nene maŋ n bemba la programme je. A be a faŋ bula kaŋ ɲiŋ kalantayaa programme muŋ bee la. Niŋ i si a fo ko Fatou Bah ye a la, you know, concentration wo le faŋo samba jee fo, you know, a dunta kuulu la jee. Openly moolu ɲaa ye a je. Yoo, but a ka tara denkiŋ na, you know, wo le too la. Because n bemba lafita toolu la, kufaŋ ne mu a ti. Amadou Sabally maŋ a loŋ kufaŋ ne mu a ti. Fo i maŋ a je hani a la forumoo kono, you know, fo moolu bee le maŋ tara jee. Moolu bee le maŋ tara jee. I ye a loŋ n bemba comme ça a la ɲiŋ bala firaŋ kuma siifaalu mulu, a ka i fo keebaalu ma. Yoo, so, i si diyaamu noo NPP kuwo la le, wo niŋ UDP faŋo ɲoo jamu ne la. Bari comme ça, i Mandinka diŋ horomantaŋ siifaalu, i buka diyaamu noo, you know, ɲiŋ party la. A ye ka moo doolu ɲaa koto, i ye a je le, you know, sound tinti. Niŋ i maŋ bula UDP la, walla UDP leadership, walla keebaalu. Mandinka, wo fanaŋ i ka bula Mandinka keebaalu, i bee la kuulombaliyaa niŋ i la malubaliyaa la. I buka bula doolu la de. Ali ka ɲinnu je le niŋ i la nensiyaa. Ali ka a je le audio bondi i ye newo loo moo doolu kaŋ. N ko ali ka kanoo le tee i ɲaa kono jee. Comme ça kanoo tee, you know, kuulombaloolu mulu ɲaa kono jee. Mulu ye moolu bulandi ɲiŋ bee kono teŋ, ɲiŋ bankoo bee bulandi. Wo le ye a tinna moolu ka a fo Alieu Momar Njie, Alieu Momar Njie ye muŋ ne ke? Fo kuulombaloolu le mu a ti. Bari i ye a loŋ wolu ye i la joo soto ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. I ye i bee fayi tuŋa la jee, i fele be halaki la jee. Dogeeriŋ baa ye joo kaŋ State House, wolu ye kanoo tee i ɲaa kono. Fo saayiŋ i buka salute wolu le. I buka application o tender wolu le fo i la kutoolu ka sina jaŋ. I buka a je Ala ye suntuwolu bee ke ɲaayi, Sidu Njaay ye a siŋo massage. Yoo, so n bemba wolu doolu mu kufantoolu le ti. Wolu kufanta le fo ka tambi. Fo siloo jaŋ, a maŋ ɲuŋ motoo la jaŋ, a taata State House. Ate ka a diŋ Fatou Bah teemoo fo jaŋ, Fatou Bah, Fatou Bah, Fatou Bah. Fo, you know, gaalu maŋ a stop jee. Because Fabakary la moolu mulu be APRC. N bemba maŋ, you know, a loŋ ko wolu ka moolu le nooma, moolu mulu ye a loŋ ne ko, you know, i be i daa ɲikindi noo la. Aduŋ hani ate be wolu daa ɲikindi noo, a be ke la ɲiŋ togo ti bii di, you know, 2 years, a maŋ dii. Fo, you know, a wolu le kafundi a faŋ ma, wo, you know, APRC nkoolu, wo haali wo forumoo kono jee. Fo niŋ saayiŋ i bota jee. Haa, ŋa moolu le bondi na jaŋ, ŋa moolu le bondi na jaŋ. State House duŋ bee ye a loŋ ne ko wolu mu APRC nkoolu le ti. Those APRC nkoolu, they are loyalist of Fabakary. Muŋ ne be wolu ke la, you know, n bemba taa ti? Yoo, comme ça wo kuu kenseŋ siifaalu wolu le ka diyaa. Bari hani wolu bee, you know, niŋ i ye a tara ko maybe ate niŋ Fatou Bah teemoo, Fatou Bah ye a consider. To minnu, you know, niŋ a lafita duŋ na State House waati wo waati a be duŋ na, a bee mu kufaŋo le ti. Niŋ i Mandinka dindiŋo niŋ kufantoolu le siyaata i kono. I moo conscience maŋ siyaa. I ka ɲiŋ malubaliyaa kuwolu mulu sembendi UDP niŋ Bah Ousainou na, niŋ i moo sembendi jee la audiolu faŋo, i ka i kuu, i ka i rubbish kuu i la forumolu kono le. I ka i kuu i la forumoo kono. Niŋ i ye a je moolu buka diyaamu i la kuwo la. Because, you know, i niŋ ɲinnu mulu ka tara ɲoo la, wolu la kuwo kaŋ. Bari fo i maŋ a je i malubalimaalu, you know, i buka taa i fulaŋ attaquer de. I malubalimaalu, you know, i ko i be politikoo la. Bari itelu le maafaŋo dammaŋ, i ka tara horomanteyaa tiliŋ na wolu le la. I buka a tiliŋ maafaŋ doolu la. Anduŋ, you know, fo wolu buka kuu ke. Fo i ɲaa buka Mandinka diŋolu faŋolu je, you know, i ka wolu sack NPP, bari i daa ka suki wo la le. Hani ɲiŋ jiite kuwo, you know, ɲiŋ bemba wolu le maŋ loo ka malubaliyaa, you know, fo, you know, jiite ma. I ka a miira ko, you know, niŋ itelu nana dunta kuu la, you know, NPP, you know, wo maŋ duŋ muŋ na jee. I la forumolu kono, i be wuliyaalu laa la jee, i be tuumiroolu laa la jee. Moo buka kuma sunkandiŋ organize, you know, jiite kaŋ wo siloo, muŋ tambita ɲiŋ bemba la. Comme ça, wo Mandinka dindiŋ badandiŋolu munnu be ko Ibrahim Silla niŋ wo, you know, Lamin Sedi wolu siifaalu. I ye muŋ ke a la, fo ɲinnu maŋ tara teeboo la ɲaama. I maŋ tara buuɲaa kono jee, i maŋ tara horoma kono jee, i maŋ tara neema suusuu kaŋ jee. So, niŋ i maŋ ɲiŋ fanaŋ ke, i la audiolu, i be wolu le terminate la i la forumolu kono. I ye ke juu kenseŋo ti siiɲaa kiliŋ. I ye naa jiibee, i diŋolu aniŋ fuwaaroolu diŋolu ka naa labaŋ ɲaadii le. Wo le ye a tinna taabee domoo maŋ koyi. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, niŋ i be dookuwo la moolu la naamoo le kunto, i si hakiloo tu jee baake. Kaatu naamoo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu ɲanta ka a joo de. Bari niŋ i ye a joo, i ye a ke fankuŋ kiliŋ nafaaraŋ ti, i maŋ yoomal kiyama juubee, i maŋ i dambeelu juubee mennu be naa la bankoo kaŋ. Bii niŋ i ye a je ntelu bee be a fo la Tubaabuduu, Tubaabuduu, i ye i la naamoo le kanta, kaatu potoo moo bee ye a soto. Bii ɲiŋ dindiŋolu mennu ye a loŋ ko bii i ko i ye i samba SIS le puru ka taa i ɲininkaa ko jumaa le be i niŋ kooma. Meŋ be i niŋ kooma, Ala doroŋ ne be i niŋ kooma, baawo i be tooɲaa le fo kaŋ, tooɲaa duŋ mu Ala le ti. Meŋ be i niŋ kooma, Ala doroŋ ne be i kooma, baawo i be meŋ fo kaŋ bankoo kaŋ, wo le mu keeriŋ, wo le duŋ fanaŋ mu tooɲaa ti. Bankoo bee fanaŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti. Wo duŋ ye NPP supportersolu muta le ka i jusoo soo. Fo a dunta dulaa to daameŋ ye a loŋ ko hani hadamadiŋ te a dimiŋ loŋ noo la. Wo le ye i dimiŋ, wo le ye a tinna i finta ko dindiŋ ɲinnu, i ɲanta taa la dindiŋolu niŋ i la teachersolu nooma le, ka i arrest. Bari tooɲaa, Ala ka a jaarindi dulaa la daameŋ ye a loŋ moo maŋ a loŋ a be finti la daameŋ. Ala la tooɲaa, a ka a borindi hadamadiŋolu neŋolu kaŋ ne. I maŋ a je a ye a borindi malaayikandiŋolu neŋo kaŋ. Bari wo ye kubaraolu, a ye i kamfaa, a ye Haamaana ɲoolu kamfaa, a ye Haamaana ɲoolu kamfaa, fo labaŋ la, i ko dindiŋolu ye meŋ fo, i maŋ ɲaŋ noo fo la, a ye a tara i ɲanta meŋ fo la, i ye wo le fo, wo le mu tooɲaa ti. Tooɲaa buka maaboo noo. N ko i ye wo Ala nte moo fulaŋ ti. Ala niŋ a be kuwo fintindi la, moolu maŋ a expect daameŋ na, a ka a fintindi wo le to. Dindiŋolu diyaamuta tooɲaa la, tooɲaa duŋ mu Ala le ti. Dindiŋolu ye meŋ bee fo, a bee be keeriŋ Gambia le. I ye meŋ tu jee faŋ, wo le faŋ siyaata, i maŋ meŋ fo. Bari i la ɲiŋ kuma dantandiŋo doroŋ, a ye NPP-nkoolu soo, fo labaŋ la i maŋ a loŋ i be ke la ɲaameŋ na. A ka munta i ye seetaanoo muta, i ye Ala la aayoo ɲori a kaŋ, a be yeluŋ kaŋ, a be faju kaŋ, wo le keta NPP-nkoolu la, i niŋ dindiŋolu teema. Bari tooɲaa maŋ ke moo baadiŋ nii ti, tooɲaa mu Ala taa le ti. Dindiŋolu, ali niŋ baara, ali la barika. Ala mu Ala ye ali joo. Ali naata kibaaroo le dii Gambia diŋolu la, mennu ye a loŋ ko a kibaaroo ɲiŋ be koyiriŋ, a be seneyaariŋ fee. Haa, niŋ ali ye mansakundaa soto, mansakundaa meŋ ye a loŋ ko atelu la future be wo le to. Atelu dindiŋolu la future le be wo kono. Ali maŋ ɲaŋ na even, ali maŋ ɲaŋ na faŋ ka apology faŋ, ka apologize ka a fo n naata ali apologize le, because ali ye Ala la tooɲaa le fo i ye. Atelu la saama future ɲiŋ keebaalu be wo le tiɲaa kaŋ. Ali la right le mu ali ye finti, ali ye tooɲaa fo. Anduŋ ali ye meŋ ke, ali ye wo le ke, a ɲanta ke la le. Ŋa ali support wo kaŋ ne, anduŋ wo kay wo mu tooɲaa le ti ali be meŋ fo kaŋ. Baawo faŋolu ye a loŋ ne ko ali be meŋ fo kaŋ tooɲaa le mu. Wo le ye a tinna wo tooɲaa le maŋ kuŋ i to. I ye a loŋ faniyaa niŋ tooɲaa buka kele noo. Niŋ tooɲaa mamanta doroŋ faniyaa ka jari-jari le. Fo labaŋ la a buka a loŋ a be ke la ɲaameŋ. Wo le ye NPP supportersolu soto. Wo le ye a tinna biriŋ dindiŋolu kumata doroŋ, i bee niŋ wuuroo kumuta. A ka munta i ye aayoo taa, i ye a ɲori seetaanoo kaŋ. Wo le keta i la. Bari NPP, fo a si buruka ɲiŋ bankoo kaŋ. A be buruka la le fo a si buruka. A si buruka fo a si buruka. Because i maŋ feŋ ne naati bankoo kaŋ, niŋ a maŋ ke tiɲaaroo niŋ kasaaroo niŋ bonoo ti. Ali ye a je le ko NPP ye buruka. Foroŋ ŋa ali kontoŋ, ali niŋ ali la executive-olu muumee bee, ka ali bee tentu, ka ali bee jayi, ali abaraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E ki jera ko NPP ye buruka Forum, ka ali kontoŋ, ka ali bee ziyaare, ka Forumoo yeelelaalu bee kontoŋ, ka i bee ziyaare. N na Forumoo la presidentoo Misi Sonko, ŋa i kontoŋ baake, ka i ziyaare, aniŋ baadiŋ Gambiya diŋolu bee. Ka a je ɲiŋ Forumoo, forumu kummaa baa le mu. Meŋ ye a loŋ ko a la loodaliyoo le mu meŋ ti doroŋ puru NPP patiyo ye buruka. Kaatuŋ NPP la patiyo a maŋ feŋ nafaa Gambiya ye niŋ a maŋ ke tooroo le ti. Bii m be ɲiŋ problemoo meŋ bee kono, NPP patiyo la government le be keriŋ. Woto waajiboo le mu ɲiŋ ti puru ka Forumoo soto meŋ ye a loŋ ko ka a too laa NPP ye buruka la. Bii NPP ye baadiŋolu le talandi. NPP ye murunta, a ye siiɲoolu talandi. NPP ye bankoo siyolu ke fatampansi. NPP mu bankoo ye posinoo le ti. Kaatuŋ bii m be Gambiya diŋolu be kumboo wo kumboo to bii, NPP la government m be wolu la kumboo to bii. Woto waajiboo le mu, Alhaji Kijera ko NPP ye buruka Forum, ka naa ka ali bee kontoŋ, ka ali bee ziyaare, ka a fo ali ye ko ali niŋ baara baake. Kaatuŋ NPP la taroo bankoo kaŋ, fo tooroo de, aniŋ kasaaroo niŋ naafulu tiɲaa. Aniŋ kuwolu, ka kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko nafaa nte i la, ka moto daajawolu saŋ ka i borindi bankoo kaŋ, sila kende te jee, baluwo be koleyaariŋ, NPP la government, i be musoolu muta la ka i wulindi, wolu be i la balundiŋolu soto kaŋ daameŋ na. Saayiŋ a bota jee dindiŋ meseŋolu mennu ye a loŋ ko wolu fintita puru ka tooɲaa fo, tooɲaa meŋ ye a loŋ ko a be bankeriŋ, Gambiya diŋo bee ɲaa be a la. Dindiŋolu biriŋ wolu fintita, wolu ye wo fo doroŋ, baawo wo ye meŋ fo, wo ye meŋ yitandi itelu la tooɲaa le mu wo ti. Bari wo tooɲaa NPP maŋ lafi ka taama wo la, NPP government maŋ lafi tari taama ka wo la. Wo kuwo kuyaata i ye baake i niŋ i la supportersolu. Feŋ maŋ a ke fo dindiŋolu ye tooɲaa meŋ fo, komi i ye a loŋ Annabillahi Musa biriŋ a dindiŋ, niŋ a ye kuu doo ke Firawuna la, Firawuna, haa, i ko le a ka jaakali baake le. Haa, a ka jaakali baake. Dindiŋ la ɲiŋ fintoo wo keta NPP la supportersoo doolu bulu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a keta i bulu kunna buloo le ti. I maŋ a miira tooɲaa be finti la daameŋ, a te finti jee. I ye a loŋ Ala niŋ a be a la tooɲaa finti la, a ka a fintindi karaŋ la meŋ ye a loŋ ko moo maŋ a expect puru moolu si a lamoyi. Wo le ye a tinna a ye malaayikandiŋolu tomboŋ, ka ɲiŋ hakkiloo dundi i la, puru i ye diyaamu Gambiya diŋolu ye mennu ye a loŋ ko diyaamoo ɲiŋ be seneyaariŋ ne sette, anduŋ tooɲaa le be jee, faniyaa te jee. Niŋ a ye a tara nuŋ bii i ye NPP mansakundaa le too diyaa, dindiŋ meseŋolu wolu. I ye NPP mansakundaa le too diyaa. Niŋ i maŋ i keeku, i si taa i ye feŋ baa taa ka a dii i la. Bari i ye a loŋ tooɲaa niŋ feŋo maŋ ke kiliŋ ti. Doo ye feŋo soto, tooɲaa nte a bulu. Doo maŋ feŋ soto, tooɲaa be a bulu. Baawo niŋ ali ye a jiibee, tooɲaatiyolu mennu bee naata duniyaa kono la jaŋ, ali maŋ i la bunjaŋ je, ali maŋ i la sani motolu je, ali maŋ i la sani laarani je. Wo daamutata biriŋ na kuntii baa le la, alayhi salatu wassalam. Siriɲi bambaɲolu bee, ali ye i niŋ muŋ ne tari? I ye tooɲaa le sabatindi, i loota tooɲaa le kaŋ. Woto tooɲaa niŋ i be wo kaŋ doroŋ, wakiili ye fuwaariyaa taa. Wo fuwaariyaa ɲiŋ niŋ i ye wo taa doroŋ, wo le ka ke naa yelema ka ke sanoo ti i diŋolu ye, wolu fanaŋ diŋolu ye. I naa jiibee ɲiŋ mennu ye a loŋ ko i ka mansakundaa la kodoo suuɲaa moo bee hakoo. I naa jiibee